Dziś jest dzień nawiedzenia świętej Elżbiety przez Maryję. To biblijne wydarzenie, dzisiejsze święto, prowadzi nas do spotkania dwóch matek. Elżbiety, matki Jana Chrzciciela oraz Maryi, matki Mesjasza, Jezusa. Słowa Elżbiety skierowane do Maryi przywołujemy zawsze, ilekroć odmawiamy pozdrowienie anielskie. Krewna Maryi powtórzyła słowa z pozdrowienia Gabriela: błogosławiona jesteś między niewiastami. Potem zaraz dodała własne słowa: i błogosławiony jest owoc Twojego łona. Wyraźnie widzimy, że ona we wszystko, co dotyczy zwiastowania Maryi, została jakoś wtajemniczona. Maryja odpowiada Elżbiecie słowami Magnificat, modlitwą, która powinna stać się treścią naszego życia. Ta modlitwa wprowadza nas do maryjnej szkoły wiary i modlitwy. Każdego dnia powinniśmy dzielić się wiarą. Na wzór Maryi nieść Jezusa innym. Podziwiamy miłość służebną Dziewicy Maryi, która kieruje jej sercem. Ta miłość prowadzi ją do domu Zachariasza i Elżbiety w Ain Karem. Przychodzi tam, by usłużyć podeszłej w wieku krewnej. Nasze rozważanie różańcowe tej tajemnicy to przypomnienie o potrzebie gotowości i wrażliwości na niesienie pomocy wobec naszych bliźnich. To radość, że Boże plany, tak niezwykłe, naprawdę się spełniają. Dziś prośmy Maryję, przypominając sobie słowa z modlitwy z Soboru Watykańskiego II. Bogu Rodzico Dziewico, Najdostojniejsza Matko Kościoła, Tobie powierzamy cały Kościół. Ty, którą nazywamy wspomożycielką biskupów, chroń pasterzy Kościoła i wspomagaj w apostolskim posłannictwie. Opiekuj się wszystkimi kapłanami, zakonnikami, zakonnicami i wiernymi, którzy wspierają ich w mozolnym trudzie. Twemu niepokalanemu sercu, Bogu Rodzico Dziewico, oddajemy cały rodzaj ludzki. Prowadź cały rodzaj ludzki, prowadź go ku poznaniu jedynego i prawdziwego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Oddal od nas kary za grzechy. Obdarz świat cały pokojem, prawdzie, sprawiedliwości, wolności i miłości. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami
i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i na śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia. Pomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.